Pedras ensaladas. Poderoso, rico, Saladín, Alí Salá. Elegante, natural, o centro das olladas. O máis grande príncipe do mundo vexetal. É tan guapo, Cabarete, quedo sen respiración.